Azul. Azul. Ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid-agi beddemma. Aql-i deg ubrid, ttedduɣ deg ubrid n tmurt n Leqbayel. Ma tebɣam ad teddum yid-i, bɣiɣ ad raṭiɣ akamyun-ina ur yettdubla, taggara yeddubel-iyi. Donc, azul, ṣbaḥ lxir fell-awen, anda ma tellam, wid akk ara d-ikecmen ɣer live akini. Aql-i deg ubrid yettawin gar Cɛufa akk d Ṣwamaɛ. Ṣwamaɛ, ruḥ akkenni alamma d Bubhir. Wakini d le premier live ara d-xedmeɣ di tṣebḥit. Ass-akini nḥewwes ciṭuḥ, ad nelḥu ciṭuḥ, wala ulac wi d-ikecmen ar tura. D abrid yettawin ɣer, nniɣ-awen ar Bubhir, umbeɛd Bubhir, ruḥ akkenni ɣer Buzgan, i Buzgan ad nerzu ɣer tama n Criɛa, Criɛa, ruḥ akkin alamma d, amek i s-qqaren, Criɛa, abrid daki diri-t, surfet-iyi, mazal ulac wi d-ikecmen. Ulac, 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 ulac ayen akka. Abrid diri-t dakini. Donc, ad nruḥ kan s leɛqel. Aql-aɣ deg ubrid n Bubhir. Voilà. Ur ẓriɣ ansi ara d-nebdu ass-akini, neẓra kan tarbaɛt n la JSK attan i Cotonou, tettheggi iman-is tettheggi timlilit-ines nettat akk d Rraja deg Casablanca. Voilà. La, la, hada amezwaru i d-ikecmen, lɛeslama kan wawakini. Abrid-agi n Ṣwamaɛ, ticki ara d-tafeḍ yiwen ukamyun yuqem, ad ibluki akk wiyaḍ, donc, voilà. Ay, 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 ay. Ah, yettɣawal. D tasusaft, iserreḥ-as. Iserreḥ-as, inna. Ala tura yettsawent akkin diɣenni amek ara yexdem. Hop. Dubliɣ-t. Voilà. Bouger cwiya la caméra. Abrid, il n'est pas stable. Aql-i deg ubrid. Allô? Allô? La connexion cwiya diri-tt akkin. Voilà, d abrid n Ṣwamaɛ, akka wen-d-nniɣ. Yetteffeɣ ar Bubhir. Ar Bubhir, d akken iwumi qqaren amkan-agi, qqaren-as Leɛzib n Ccix. Leɛzib n Ccix, normalement, Leɛzib n Ccix, Ccix Muḥend Ulḥusin. Voilà, umkan-akini. Aṭas ur t-yessinen ara. Dagi i yella leɛzib n Ccix Muḥend U Lḥusin waqila, ha? Ma ur ɣliṭeɣ ara. Aql-aɣ deg ubrid. Netteddu ɣer tamayin. Sɛedday-d akka. Tura ma k-id-iddubli. S wazal-ines deg tugna tadelsant ifturen tamaynut n Tyirt n Uxraj n Kateb Yasin. Dagi, di Tizi Uzzu, dqayeq, igura ur d-yessuli sin issa. Widak ara yuraren di ckuẓ-agi n umezgun, Uzyin Raḥmuni, Farid Cemma akked Ɛziz. Tzemrem ad teẓrem azekka n ssebt ɣef 2 tusawent deg uxxam n umezgun Kateb Yasin dagi di Tizi Uzzu. Umezgun ɣer tmedyazt, tettkemmil tfaska n tmedyazt taqbaylit tawwurt n Lɛinṣer deg At Lqasem, deg At Buɣerdan, tajmilt tikkelt-agi i umyaru Yusef Ɛacuri, deg wahil n wass-agi n lǧemɛa 9 di yulyu 2021 taṣebḥit n wass-agi. Ad d-tili la randonnée neɣ tikli ɣef uḍar d tḥewwast dinna deg idurar n At Lqasem, di tama-ina n At Yusef neɣ At Buɣerdan. Sin akkin, atelier d'écriture ɣef 2, ɣef 4 ad yili usarag ara yexdem Yunes Ɛedli ɣef tedyanin neɣ ɣef tnekra n 1871 dagi di tmurt n Leqbayel. Ɣef 9, d timlilit n taggara neɣ d timsizzelt, taggara n temsizzelt n tmedyazt taqbaylit ɣef, akk daɣen ad banen widak i yewwin arrazen ɣef 11 n yiḍ, ad yili un spectacle neɣ ad tili yiwet n tmeɣra di taddart-agi n At Lqasem. Ass n ssebt, widak i d-yewwin arrazen, ad sen-fken arrazen i uzekka n ssebt ɣef 9 d uzgen n tṣebḥit. Iḥemmlen tagelludt Ferḥat Wazza yesɛa yiwet n temlilit i ixeddem akken i anaẓur-agi Ferḥat Wazza, Yidir, a sidi Yidir. Di radyu n Tizi Uzzu. Ad qeɛdeɣ la caméra-yagi-nni, bezzaf i tettḥerrik. Voilà, kkret yakk ma nruḥ. Aql-i deg ubrid n Cɛufa, alamma ttedduɣ, ad lḥuɣ, ad wen-id-sekneɣ ass-akini kra n ttṣawer n tmurt n Leqbayel. Aṭas imekwan i ɣur awḍeɣ, ttwaɛerḍeɣ-d bac ad nruḥ ad nẓer leḥbab, en même temps ad nwali tamurt. Nniɣ-as, xedmeɣ-d yiwen n ttawil dakini, ça va, ttafeɣ-d amek, bac akkenni ad d-ṣewwreɣ, qed ma ad nehreɣ, wa ad d-ṣewwreɣ. U sɛeddayeɣ-d radyu n Tizi Uzzu, xas yeɛni question de droit d'auteur, balak ad contestin ɣef tuɣac, ladɣa tid n Yidir. Donc, voilà, normalement qeɛdeɣ-d la caméra tura. Ad nkemmel tikli-nneɣ deg ubrid alamma d Bubhir. Voilà. Voilà. Normalement, akkagi. Normalement, akkagi tura. C'est bon. Nruḥ. Ad ddut yid-i, aql-aken i ssetta yid-wen, lɛeslama-nwen. Voilà. En avant. En avant. En avant toute. Attan 9:30. Ad ḥebseɣ srid akini, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ, waḥed 5 minutes mbeɛd, imahat ad d-uɣaleɣ, ad nkemmel leqdic akini. Ad ɛemmreɣ kan takeṛṛust akini, ansi ad as-nrigli les freins-ines, amek i s-qqaren, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Qqimet kan akka, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Axir fell-awen, ay d-vérifier les pneus. Ṣaḥit. Akka. Ha? Ad serrḥeɣ. Ṣaḥit. Merci. Nxedmet contrôle des pneus, ad nkemmel, diɣen ad ṣubbeɣ le live akini, ad ṣubbeɣ, axaṭer ad nɛeddi yiwet une zone un peu difficile. Voilà, ad ṣubbeɣ, umbeɛd ad nemlil akka dans 5 minutes maximum. Tanemmirt.